Gracias, Johnny. Qué feo es el sentimiento de la envidia. Qué feo, ojalá nunca lo experimentamos, pero nada más por eso que acaba de hacer Juana. El desayuno de hoy, ¿te parece? Si se lo damos a Anita Alvarado. Claro, Anita Alvarado, el desayuno es para ti. Gracias, Johnny. Porque tú saliste bien libra. Yo, Anita. Sensata. Pero a ver, ¿qué vamos a preparar el día de hoy, mi querida chef, que se ve delicioso? Vamos a hacer un delicioso quiche Lorraine, que es Oh. Ay, ¡Say mira, es una tarta francesa salada, buenísima, ahorita que están descansando para que las consientan y además para que lo puedan usar en un brunch o en donde quieran. Oye, pero como bien dices, como consentir a una persona, los desayunos, familia, y más en estos días que están descansando en casa, son deliciosos. Así que pongan Miren el oso. muchísima atención. El Fredo aquí echándola, mira. Exacto. Ponte Él a es trabajar, el único hijo. que descansó aquí. ¿Cómo empezamos, chef? Vamos ¿Qué a necesitar necesitamos? mantequilla, harina, huevos, crema, tocino. En este caso yo voy a usar queso gruyère, arroz, un poquito de aluminio y es todo. Me parece muy bien. Es realmente, vean los ingredientes, son muy fáciles. Oye, chef, pero por ejemplo, si en casa les gusta, por ejemplo, muchísimo la espinaca, le pueden poner espinaca Claro. con otro tipo de queso, como quieran. Claro, pueden usar queso Gouda, manchego, el que quieran. A mí me Ok. gusta mucho este porque le da sabor. ¿El badón? Sí, ese también lo puedes usar. Entonces, Ese es lo el que puedes más le usar. gusta a Mauricio. Digo, pues si de es un hecho, desayuno chef. para la cama, yo creo que aplica. Claro. Miren, vamos a hacer ¿Se te una antoja? pasta quebrada. ¿Se te antoja ¿Te antoja un A ver, queso? en veces. Ah, bueno. Miren, vamos a hacer una pasta quebrada. ¿Qué es una Ok. pasta quebrada? Es la clásica pasta o la clásica base de un pie, Ok. que queda crujiente, pero al mismo tiempo lo puedes quebrar. Ok. Queda Enséñanos firme. a hacerlo Como de porque- bolobán, casi, casi. Ay, Mauricio, Este es cálmate. como para tartas. La verdad, si no la puedes hacer, ya la venden. ¿Con esto? Mira, lo ideal es que vayas rompiendo la mantequilla y la ok. mantequilla debe de ser fría. Eso sí, fría, velo haciendo. O sea, hacemos Vamos una a masita. llegar a una textura como esta. Mientras tú le vas haciendo, si se fijan, vean, Sí. es como arenosa. Es una textura Son como arenosa. piedritas mínimas, chef. Sí, así exactamente. Vamos a irla quebrando, vamos a irla integrando para llegar a esto. Muy bien. Mientras tanto, tú para que no me andes viendo ahí. O sea, para que te Bien, dice, bien. Mucho ayuda el que no estorba, le dijo. Es día de asueto. Es broma, amiguita, ya Hasta sabes. el que marido yo- se ríe. Ya sabes que yo soy muy bromista. Bueno, vas a hacer lo que es el relleno. El quiche original no lleva queso. Ok. Es ¿A poco? no, pero ahora se están adaptando. Bueno, el que empezó ahora se están adaptando porque te aporta mucho sabor. Es que y es lo está rico, bueno. cada quien, ¿no? Como Sí. le guste. Agrégalo aquí. Ok, Tú vas a agrego agregar la crema. La crema. Vamos a agregar el queso. Crema. En este caso, como les decía, yo tengo aquí queso gruyère. Pueden usar cualquier queso. Pueden usar Manchego. manchego, Oaxaca, cabra, el que tengan en casa. Oye, chef, la crema Con bría es... de quedar bien rico, ¿no? Ay, qué Imagínate, rico. una combinación. Sí. El tocino yo ya lo piqué y lo freí. ¿Para qué? Para sacar esos sabores deliciosos. El tocino viene de la panceta o de la panza del cerdo. Oye, chef, una pregunta. La crema es ácida entera, ¿no? Porque hay personas que les gusta poner, que sea light y demás. No jala igual, ¿verdad? Ay, Paulina, Es que- Paulina es todo que- lo come la y ahorita hay La personas puedes que... hacer, sí, pero la grasa, acuérdate que las moléculas dan consistencia. Ajá. Entonces, O sea, sí te así. conviene más. Ahora ya tú ya Ya estoy porque si no- agotado y no veo más. Aquí lo que voy a hacer, voy a poner lo que es una yema. Vamos a poner una yema a la pasta. Vamos a agregar la yema y ahí vamos a agregar 3 huevos. En este caso vamos a deshacernos de esto y esto ya lo empiezas a Moldear. a moldear. Puedes usar un poquito de agua Ya está, chef. y vas a llegar a una pasta como aquella. Esto ya lo tienes, vamos a agregar 3 huevos. Los huevos lo que le van a dar es la consistencia para que se pueda, al momento de hornear, funda. Huele espectacular, chef. Huele muy Huele rico. delicioso. Y la verdad Soy es que yo. está más fácil de lo que Soy yo. imaginé, ¿eh? Vamos a hacer versión individual en este caso. Ya tenemos ahí en el emplatado, hice una versión grande. En este platillo, en el puro quiche, yo me gasté 80 pesos. Muy bien. Pero ve cuánto cuánto- te en salen. cuánto la vas a Te dejar ir? Te salen 8 pedazos.
Ah. Entonces, ¿ya cuánto? De a 60 está bien, ¿no? Sí. Ah, ¿Tienes 60 un restaurante? por pedazo. Sí, Muy sí. bien, entonces 8 por 6, ya como. Tú que eres el listo aquí. 240 pesos. ¡Qué bruto, No Mauricio! puedes dar más. Si le pones jugo, das un buen desayuno en 180 pesos. O sea, por favor, con fruta, con jugo, con todo. Le iba a decir, Yo Mauricio, mejor mariné- canta, pero tampoco. Ya, mejor darlo a 100 para que nos salga más fácil hacer la cuenta. Sí, claro. Bueno, lo damos en 100. Mira, yo en este caso ya traigo la pasta. Es una pasta quebrada, como les decía, enhariné el molde. Lo voy a hacer individual. No importa, es como una pasta galletera, ¿sabes? Ya vi, Y chef. agrega eso. Ok. Qué Pueden- bien les está recomiendo quedando esto. mucho hornear un poquito antes. Calentamos el horno. La pasta. Aquí yo ya tengo otra, como en este caso. Si no tienes papel, puedes usar aluminio. No compren papel, no gasten, pueden usar aluminio Oye, yo no para sabía este tip. para precocer. Mira, le pone Vean, arrocito para que pese. Esta pasta mira que qué yo joya. ya tenía aquí, vean, esta pasta que hizo Mau. Sí. ¿Ya vieron? ¿La hizo bien o no? Bien. Si la me quedó hizo muy bien, bien, ¿verdad? la vamos a dejar en el refrigerador media hora nada más para que quede bonita. Para que repose. Nos vamos a esta, cortamos y así lo vamos a hornear. 180 grados por 30 minutos. Eso está muy bien. sofisticado, chef. Sí, pero ¿saben qué? Tienen sus hornitos esos del pan. Los En chiquitos. esos quedan increíbles. Y bueno, ¿Y en freidora de aire también? no, es mejor horno, Ok. la verdad. Y bueno, la versión gracias. que hicimos es esta versión de la mesa a la cama, porque hoy están descansando y hay que consentirlos. Me gusta Eso, mucho, mi chef. chef. Y así como lo dijimos al inicio de la sección, por su simpatía, por siempre dar buena información, por ser buena compañera, se merece el desayuno. La señora La verdad, sí. Ana María Alvarado. Hay que Bueno, ¿les cogerlo, parece? Me parece muy bien. Pero llévaselo, Llévaselo, Mauricio. nada, que no te vas a caer. No. Aquí le Tengo pusimos nervio, tengo jugo, nervio. fruta. Oye, desayuno completo. Este desayuno, Cafecito. 350 pesos en cualquier Por lo restaurante. menos, por lo 350 menos. Gracias, pesos. chef. Muchas A gracias. ver, ahí va mi Cocina Anita, con gracias, amor muchas. para que sepa siempre. Ay, Ana de veras. María. Después de A lo que ver. de tu composición. Mira nomás. Ay, espérate que esto se mueve. A Ay, ver, qué bonito Anita. desayuno. A ver. A ver, a ver, a ver. Que, oye, te lo parto. y esas palabras que dijiste hacia mi persona. Anita, más de que merecido. veras. Lo A siento, ver. Joana. Ahí Esta va. vez me tocó a mí. Kiss. Muy rico, Gisela y Pau. A ver. Ahí te voy, Anita. No, Ahí te voy no. yo también. Ahí te voy yo también, Anita. No brinques porque se nos cae. Vente, no, Anita. No, y luego cómo me acuesto. Muy rico. Salud, ¿no, verdad?